Lamcha kateng borlang perara rapan EM Amersing tiso paksuri hini vifom kapajerdam. Meghalaya akarbi jutang jubat kacipang buaputak ningduk cepaklang. Hanjang langso ahawar ni ingkoy sose rihinga mekitan pedajok rat kacikomdam. Kardom pini Adap Abirta long nili samijili hansepi non bertang tonpen arjik tha. Karbianglong Autonomous Council CM tulira ronghang kapin karateng Land and Revenue EM Amersing tiso thang ni phai kretrok si arni borlang phera hawara longle apata ki PG aphan akejoy pen paksurihini vifom kapajerdam. Kedam thang ni phai trok pen narkepan borlang pher along kapadopon Karbi Student Association ningkan esek amai pi kapadopon kijut si rat amai pi along aluhi sarpo aman ben kachitongdon Karbianglong Autonomous Council CM tulira ronghang lapen Karbianglong Autonomous Council Land and Revenue Department IEM Amersing tiso atum kachechak tekang Karbianglong pen hojai district ahoy kido jasemet borlang pher langkaijan ahawar along kido an arada tumaphanta akejoy pen longle apatta pipon labji pukachechak tekang ateng thang ni phai pretrok si arni Karbianglong Autonomous Council CM tuliram ronghang kapin kharateng Karbianglong Autonomous Council Land and Revenue Department EM Amersing tiso borlang phera habar humri damsi don suri hini arada tumaphan akejoy pen longle apatta ki piponji aphan pura pak suri hini District Council Shadow before akejoy pen akerap ki pidam Kamsing timong kacharipon vifom keron amai along Karbianglong Autonomous Council EM Amersing tiso kaning jatengke ahok etke vifom anamta sikahini pinangji bonta Karbianglong Autonomous Council CM tuliram ronghang ahokumateng noya KR anam pinang nipinsi paksurihini vifom ronponlo Lasi bangso along lepata ke claim amendment ARO mondol atum sitame noya KR atangka borlang perara atumalong chohang dunong lepusi sodak pen hukum pipon Lapen unan long le apata ki pilong da prangcia phanta mondol ARO atumpan pin khatpon lasi pini ke neritum surihini avi form ladak tekanglo labang sovi form long suhi gadong wekuri tang elo pulonte neritum hoptai siangbong surihini kedoam sitame suri ke suri ko ipu along le kedoam sitame neritum la hoptai siangbong pensi kota bangke pipon get poladak bolang fair hawa arada tun anam revenue department long haga sai kidum la long le pata chiklem haname tangka kian lopson hoget ka tunga tangka chiklem tangka pinang nili wangdet pen afir bangke aprang bangke cini neta nili wangdet pen afida bangke lason abangke claim masih claim klebon pusi nili cini pon tip athe nili tum arong ke dam pon si nili tum pota kadaw weda ke claim pisaite sarson ki enang thek dopok pute nang hin min pini ing sai ke enang thek dopok lo pulana ke arona teng pen ing sai pon pula Mayalong MEC DO Phingmaslai MLA Barim Vidya Singh Ingleng Karbianglong Autonomous Council Land and Revenue Department Joint Secretary Ken Singh Rongpi ARO Longber Ingti ASO Dilip Teron SK Noken Timung Mandal Tarun Rongpi atum pendanglok borlang pher ahawar kedo SGB Darsing Ronghi SGB Longki Phangcho GB Elias Hanse GB Hemai Phangcho GB Babu Chinthong atumta Chitongdon dak revenue putak alang tum ne to fan kang jin supen ne to fan kang hon pen lem pinang po lem pidet po pusi alang litum cecak tekang lo CM penajok revenue EM penajok masih itu menengarong parlo Diganta Teron Report Karbianglong Live Diphu Ingdeng Phikebrathok Karbi Risonimso Rongaje along Meghalaya Havar along kido Akarbi Bang Phokep Amuluk Wangsi Karbi Ajutang Jubat Kachirim Thek Thuji Aphanpura Nangkache Langdun Pusi Karbianglong Live Pherangkia Thengno Nangpachinidon Meghalaya Havar along kido Akarbi atum Hakopen Karbi Akhai along Jutang Jubat Kangcholim Ajutang Nangchirim Bang Bomsi Pining Ingdeng Phikebrathok Karbi Risonimso Rongaje Katalon along Nangkidon pen ke Theklong ajok Ningkang Sam Chepaklan Meghalaya long kido Akarbi atumta Lapusona Jutang isi hinike chichinilang
Sita Meghalaya Karbi atum lapuan ke choklem ajutang jubat kachipang bopen koson se kaching thum thu unjima pukama thasi kelangapor chipi ponlo. Lapuson aron cheklem ponlo ne detke methang se ningchiroi do koklo pusi Meghalaya Karbi lameramai kongchun bang RR rong hangpen nang chithandun. Iduke thak mata Meghalaya Shillong adiman sewang lo kasini tum kiwang tum bang khongke bagdu kasi sukiwang men bang ini tum dak kuson ma Karbi anglong penot is bang kang kacipati ta peryam hilang tu tapi muka Charlie long ya ha kasini tum nang tum chong ching nang ching kitim lapen lahai ching buruk tang hol lahai kedua ta dulang stamen itu lahai klem nedet lo lasi lahai neng kaciru itu lom tedang Charlie man sini tum pini la anak porta na cipiok sedang nang dun lo lahai Non amat ke karkli ka phejo pangri pangdon bisar kendaran kachipreka belang puta RR rong hangpen nang chithandon. Kakarkli ka puyu lahai bang ke ciprek u alam tema pu rong khang man se ki ong tu makam ka cipu lahai pangri pangdon non pisu sume ke hang non lapen karkli ka puyu stame lapen la adai areng yor julang tame la pinpu lahai ka do meta cingrum nun bom se lasul alamang terhadap peta lembom lah. Meghalaya Karbi atum ilami ki kaching bobede jip han matha ponsi Meghalaya lo Charlie Osomar atum school along tame Karbi kitab ka Charlie ponlong ji aphan pura thang ni phai kretrok si Adap Borphai kep malom Karbi Anglong Autonomous Council Education Department EM Jagat Singh ingti aboha along chingki che thandam si EM Jagat Singh ingti sitami klempon lonang pusi lamchak chipi don pusi ningje ponthu Dipuban Roshan Hanse Karbi Anglong Live Bokajan Subdivision Kaparlo Hanjang nang so hawar along Assam Power Distribution Company Limited atum rihingame kang thanpi pedajok thang ni phai kretrok si arnian ni ingkoi ke pleng rokajok hithi kulat mini rice mill pharmacy pendanglok hanjang nang so hawar anta ingtingklak anpinlo Laso jok haladaga radatum laso ke sung penchicha kun isi thang ni phai kretrok si arni rat chengrum si Bokajan APDCL asai hemalong chekom damsi Subdivision Engineering aphan chitong damsi karjupatu Athe non lokachardi osomartum satlang tok bomlo lapen ke tokji atum ta dolang lapen rihingame ka vedera jok osomar kachardi tikuk dokoklo Halapu hitikula dalong tami rihingame ka beya jok kachingkirnang sitami dokoklo pusi thang ni phai kretrok si arni kachekom dam atum pen pherangkeang no ningje হৈ গল কি আজি 20 পৰা 25 দিন হৈ গল হৰিয়াজান মাৰ্কেটত কমাৰ্শিয়াল লাইন কাটি ৰাখিছে আমি যেতিয়াই আহোঁ আমাক কয় কি আপোনালোকে এইটো কৰলক আপোনালোকে বোলে যাৰ বিল পেণ্ডিং আছে তাৰ লাইন কাটি আহক তেতিয়া আপোনালোকক লাইন দিয়া হ'ব এছডিঅ'ক আমি সুধিলোঁ এছডিঅ' ছাৰে কৈ আছে বোলে অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছে কুঁৱৰ ছাৰক ফোন কৰিলোঁ কুঁৱৰ ছাৰে কৈ আছে বোলে মই এতিয়া চিলনীজানত আছোঁ মই এতিয়া আহিব নোৱাৰোঁ আৰু যদিও মই আহিলে কালিহে হ'ব কামটো কিন্তু আপোনালোকে যাৰ বিল পেণ্ডিং আছে তাৰ লাইনটো কাটি আহিলেহে হ'ব Karan kabedet pen APDCL asai hemalong lamhoi pidamlote nangki pipe atumalong pen tangka rongra nang thondet tha anke rihingame nang pipo pusi SDE kuwar nangki pudundun pusi radatum pen ningjepon এতিয়া ছাৰ মেট্ৰিক এক্সাম চলিবলৈ আছে আজি 22 তাৰিখে মেট্ৰিক এক্সাম আছে এই ল'ৰা ছোৱালী কেনেকুৱা পঢ়িব সেইটো আপোনালোকে কৰিব লাগে এওঁলোকে মানে কোনো গুৰুত্ব দিয়া নাই কথাকে এতিয়া আমি Halapu radatum ka ningje thua bangke nitumaphan rihingame kache thoranam bil nang kapale ave bil jong se ave te koson se ke thondam thekpo puta radatum APDCL aphan adai jongpon Bokajan pen ananterang Karbi Anglong Live NEC atowar ka salam ke tangji rangrang angbong agriculture guest house ka cheleng rengbong hom adamro hamrenalong I humadam par ka chingkoy Nanglit tuma thengno along ke paklangpon labang so mohor laki hamrenrong supi along ke do rengbong hom akumlinlo
Lapu North Eastern Council pen kaselampon wothat langso Hamren Khanduli labangso tawar kaselampon ketangji rangrang Lapu Sonapor angbong ihum AS09C 2518 Adampar bangso Adampro Agriculture Guest House mate non West Karbi Anglong Deputy Commissioner kedo abaha kacheleng atawar kacheka kalong amatsi kachingkoipon theglong Kachingkoy pon ahot langtuk thepi arongsor hira temung atum kachongpu ihum anakula raphan bapon rai bonta kopai kemi benajok kulat ingpu peaprang bangso adampar kachingkoy along munit arenga hukeso nang abangke joplot lo labangso kulat ahempu pen karbiang long life aphan nang kapachini do natengke nilila an chobo mahot si niliphan berta nang kilo berta kilong ateng pen ladak nili kulat along an nang palipit lo Kulara mohar kachi theglong pen nili ning duklo. Nili dalam bib ke nili jine ensi dolak nili pan kubor nanti pen ke nili bank kilo nanti kat madal si nili bank tandu rai ma hok lon dan kan cilang pen pen kita kata ahok atau kan cilang pen ni tai ni koi ni kan atau kan masih ke tampar madio kem patong capo nong lagi tok situ kilo lagi tok long pen ke kan itu kan masih mana ke patong Dampar kachingkoy along nili kulat along kana hok tun doan ason nili tumapan nang cepapleng nang ji. Laso angbong almari phole phukok anparta furniture highway angton lakha etpen lak phlipo atangka damjilo. Lihat ya, ini kau ini, tentang nili ketestap kau kiceng dan ketestap ke lain almari kiceng kau kulit kau kiceng kau alat panis kara ini ya, satu bulan. Kulat ahem pi pen kapachini pon atengke rat pangri along pen kopini voreng awar saile ke dokali ladak kulat kachubi don pensi toklang anathu anta osomar atumphan kapachardi lasikana hok ason an prajin pen na papleng nang po community tungela pensi cucot itu padapta semua kapokoti kan antala ladak pen dukan pension ke kilong matai tawe sakuri begitu tadi ini tunggu nonta ada dukan do pensi nang pensi sumara kita nam pom kenon ye long thai le isu sebagai News report Rongbong Terang Karbiang Long Life Hamren Directorate of Census Operation Assam Guwahati pen kapatir piponalong Karbiang Long Administration ahin pen chirap chitodun si thangthang ni phai kretrok si arni Dipu Circuit House along Census Operation 2021 aputhak sekikipi kapangcheng Labangso Census Operation 2021 aputhak non kecheng si angkung laki kebangji jang mini phai ingkoi arni pen pangcheng ponsi aruni phai ingkoi arnian adona phai kalakha mate Housing census lapen ingkung hini laki kibangji suri hini ra ingkoi ra isi aningkan thangthang ni phai serkep arni pen pangcheng ponsi thangthang ni phai ingkoi ra narkep arnian armu lakha mate population enumeration kapatang ponjialam census directorate asai khi atum pensi kachetongdon chokomar aphan CKP pon CKP amai along EDC Rajaswar Terang chitongdon Lapen non aphong abangke digital census mense armu lakha aphai en ponpo India Adap pi along kechengsi digital census pusi lakha ponpo News Desk report Karbiang Long Life Driver Association pen Hamren Multi Utility Building Conference Hall along arpu chebak derapi semi kore kedeng amai kangni West Karbiang Long District IMP Hamren Rong Supi angkang gari kewek abang pu atuman chingrum si kedamtang thangthang ni phaikre isi arni arpu kachela rasai tengpon Driver Association along arpu kimi kedeng atumapan puthot Driver Association along arpu kedeng atumapan ahok pet pen kam ke claim ponjia phan akemang pen semi kedeng asai pado Driver Association along Bidisar Leader Wilson Pro pen Mai cepahem pu ponsi, mai ke pha lapen alohi kapachini asai angdeng, mon kram sa pensi pachun pon. Mai along arpu kimi kedeng atumapan karcho lapen semi ke pedeng asai, kedeng thekke isi thedung kichun lo. Arpu kimi kedeng atumapan ningkan hini aphan ansi apor hot pon. Hamren Driver Association
Hamren along mai phuar pu khorsing phangchu dun mai phu hartison rong phar kongchun bang Robert Teron rapchun bang William B dihin rim bang Dhoni Kramsa sai hemchun bang Wilson ingti chokidar Horen rongpi bang chun bang Longkeswar timung jogen timung pen basa be atumaphan ingwai pon Puthat executive member bang krehini aphan ingwai pon si RD do charamai ingni Gari ahem pula pen gari keve kabang pua tumaphan kaya mata akisung kaning ri aputhak kacherap seroy thekchi aphan akemang pado pusi bidisar Philip timung pen kaning chepon ki driver to madu ke do lahoy alam pen na kheklong lo nasi pine hormu ingbodet se tame akoi ge bangji ke driver aphan gari go pine henodak se tame akoi bangji ke driver aphan kadang driver to marenga hu ke su tam je ke long puson do pine bi koi bob hu koi bob ba kamade phan inghan parsik lak se tame akoi ke bangji ke driver aphan se akoi bang la masilai hui se tame kache pahem pudun mate kache rai don ji aphan ke api apu nang ko masinili tom Ladak chingwai lo nili tom lahai ke sunga lam han ka do ka we thek long pen si ni tom lo sa song seng pon lo la pen ke misen ji man si ni tom ke mang ben si klem pon lo ing samjin ben klem pon ni man si mang pon lo Mayalong Hamren Municipal Board Chairman Biren Tiso Hamren Police Station OC Dependas Hamren Auto Driver Association Amai Phu Longki Be BAH Bidisar Polling Tipen Kechenglok Hamren Angkang Gari Kevek Abang Phuatum Chetong Donse Ing Samjin Pen Mai Pajut Hamren Pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be Lapen EM Rup Singh Teron Atum Mathasi Rong Arak Karbi Richo Ram Singh Ronghang Achor Ka Eteron Pi Lapen Kathar Bura Rup Singh Kathar Achor Ka Jack Ropi Atumaphan Ake Joy Pen Helicopter Ka Thababar Sai Kipi Pirthea Long Prekja Makhai Do Lapen Akhai Tin Atumalong Ta Mithang Akhai Angbong Pen Man Ke Thenai Lapen Kang Tuinai Do Lason si Karbi akhai along ta kang tuinai mate ke thenai aman lake Karbi richo aman henlo. Lasi pining ingdeng plike prathok Karbi Youth Festival katalon along Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang kabor I penajok rat aphan helicopter pen ki joy abar sai pipon lo. Bangso abar sai ki pipon along penang an araratum helicopter pen ki joy aning cheparong rinti lo. Lapusana Porahot, Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang, MP Horen Singh Be, Lapen EM Rup Singh Teron Atum, Karbi Akhai Kang Tuinai Aman Kedo Karbi Richo, Lapen Ahema Soratuma Phanta, Helicopter Pachit Habdun Long Nangji Puma Thasi, Pining Thang Nipai Kretrok Si Arni, Karbi Richo Ram Singh Ronghang, Alang Lichor Ka Eteron Pi, Lapen Kathar Bura, Rup Singh Kathar Alang Lichor Ka Jekropi Atuma Phan, Akejoy Pen Helicopter Kachit Hab Avarsai Piponlo. News Report Dikonta Teron Karbi Anglong Live Dipu Pinia Adap Abirta ke lapon sekang toniklo domithak me kardom